Dmitriy Karaçobanın adına istoriya hem etnografiya muzeyin kapuları ceviz ayın 16-sında açıldılar hepsi yaşayannara hem musaafirlerä deyni. Hazırlanmaklar yortuya başladılar birkaç afta geeri. Tazelener binanın giriş salonu. O günü burada hepsini bekleer bir enilik. Sergiyä çıkarılaceklar Dmitriy Karaçobanın o resimneri, angılarını insan şindiyädän görmedi. İlk ne çekettirdik hem dä ilk ne olacek, o bobamın, Karaçobanın resim sergisini açacez, ama olacek diil muzeyin fondlarından kartinalar, resimnär, ama evdän. Hepsi, angılarını insan taa görmedi. Ama sergi açmaa deyni biz yaptık burada bir küçücük bir remont kendi kuvedimizinnän da bu çatlakları yok etmää. Sevinmelik çok var. Sevinmelik o, ani etiştik o 55 yaşına. Ani kısmetimiz var katılmaa o yaşamaya, angısına deerlär muzeyin yaşaması. Beşalma küüyünün Dmitriy Karaçobanın adına istoriya hem etnografiya muzeyi büün Gagauziyanın vizit kartı gibi bütün dünnedä biliner. Açılışından beeri onun işi bir dä günä durgudulmadı. Ayırı teklif hepsicinä, her neysä, bän yapamayacam. Sade te öndericilerä nicä, ama yalvarêrım bütün Gagauziyada insannar, kimin var kuvedi, kimin var istemesi, kimin var meraklı bir duygu, ani burayı büünkü günü gelmää, teklif ederiz. 16-sında olalım bilä bizim küçücük yortumuzda. Büünkü gündä Beşalma küüyünün Dmitriy Karaçobanın adına istoriya hem etnografiya muzeyin fondlarında 19 bin eksponattan zeedä var. Her yıl burayı gelerlär 5000-dän zeedä musaafir hem turist. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.